Master lease dagiti driver a makaawat iti subsidy iti Ilocos Norte. May sagsagana. Plantasyon ti tabako panggap apalawaan ti Alaminos City. Ken Calesa. Alternatibo iti nangina a presyo ti gasolina ken krudo iti Ilocos Norte. Dayta ken da dumapay adamag iti Region 1 ipaay. Ni Dayan Monica. Tukay. Isagsaganan ti Department of Social Welfare and Development Ilocos Region ti master list para kadagiti public utility vehicle drivers ang makaawat ti fuel subsidy. Mapapapartak ti panakaproseso ti nasao aganwat babaan iti panakikoordinar ti ahensya iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Transportation, ken local government units tapno maipinal. Sag 5,000 pesos ti maala dagiti drivers iti sidong ti Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ti ahensya. Iti Pangasinan, panggap ti lokal a gobyerno ti Alaminos City ti panakalawa ti panagmula ti high value crops kas iti tabako. Agserbing alternatibo ken kanayunan a pamaster kan daytoy kadagiti mannalon. Sigun iti city agriculturist addan ti kagudwa nga ektarya a pilot area para itinasao aganwat. Agbalinpay ang makatulong daytoy kadagiti mannalon gapay ti dakkel nga excise tax sa manipod iti mula at tabako. Ken iti Ilocos Norte, may tantandudo ti panakaaramat dagiti Calesa kabayatan ti panagnato ti presyo ti petrolyo ang mapaspasaran iti pagilian. Dagiti Calesa ket sipod a paset ti turismo ti syudad. Kad mabalin ang maaramat nga alternatibo o pagluganan dagiti pasaheros. Suportado daytoy ti lokal a gobyerno babaan iti panakaipaay ti kaskanan a kasapulan da tapno masustinir daytoy. May isang addang ti LGU ti panakarehistro dagiti masaknan iti Securities and Exchange Commission tapno masiguro ang may paayan dagitoy iti tulong. Iti Ilocos Sur, baliga narambakan ti kadakkelan a Kalamay ken Tabako Festival iti munisipyo ti Candon. Nag-uumong dagiti umili a pinagsasangwan ti 1,867 a kilos nga adaan lawa a 10 by 10 meters, aboklan ti 16 a triangular containers ti Kalamay, nga adaan iti naduma-duma a flavor kas iti pandan, ube, peanut, ken iti classic araman na daytoy. Nagpaot iti 8 oras ti preparasyon iti daytoy. Iti unog lang iti 50 minutos, naibos ti Kalamay. Sa agasat a skilled Kalamay makers ti nangaramid iti daytoy, manipod iti na duma-duma nga asosasyon. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.